Hello guys, welcome back to my channel. Moi poila laga video te koa nishina khotom hoa time te dikhai dibo koa tu itia khotom hobole ase, sabi. To itia last part te ase, sai sabi. Itu design tu inika halise koile tu itia complete na. Sai sabi, itia complete hobole ase. To itu kinika kate, kinika kore, itu moi dikhai dibo. Itia tu completion te ahi ase. Ekta ola tu complete hoise, sabi. Dikhai dibo moi na. Itu tu complete hoi kena kati kena rakhi ase. To itu line tu inika tani kena itu la level, itu la level na, itu la level te milai kena niche wala bi kati dibo. Inika hoise koile to ekdam fantastic, top top ulai jabo. To last tak sai thakibi. Kinika kate, kinika kore, aro kinika olaise, moi bhal para dikhai dibo. Jodi apni khan bi lagise koile tu khobor dibi, banai dibo. Etia tu complete hoise na, next day tu lagibo. Mota para aro bishi bhal para banai de. Hosa ase oh, moi top banai. Apni khan lagile tu mekhela banai dibo kobi de. Etu bi mota la, maiki la nohoi kena. Sangtam koile bi etu Philongri bosti la ase de. Sangtam sob para tu lagabo napare na ki, moi hisab te. Ekta bosti para lagai hola de. To jodi apni khan Philongri manu khan kunba sai thakise koile to comments kuribi, etu Sangtam sob para lagabo pare na khali bosti ekta para lagabo pare. Sabi guys, eman bhal para silai jai ase etia. Hey, kenika silai de. Sai sabi. Moja silai ase. Sabi. Enika na. Enika silai de. Etu kuntu ase koile tu, etu ase. Etu na. Ephale la tu moi complete dikhai dibo. Hey. Etu ase de. Eman moja silai ase. Sai lobi. Kinika silai. Video tu lamba hobo hoile skip nakuri kena sabi de. Katia la bi dikhai dibole ase moi. Guys, koa nishina etia kati ase sabi. Enika kate de. Katia time te bi na. Bhal para sai sabi. Bahut acha se kat raha hai, ngok ngok hala kuri kuri sabi. Na. Enika kati de de. Aro kati kena etu bi kiba ekta kure la. Na, bande na. Ena kure de. Sabi, ngok, ngok. Huni sabi na sound bi. Na. Koi kin di ase de. To at least ena kam kura manu ke to uthai dile bi ki biya na, hard work khan ke to. Etu para para tak sathi khan sai na sai kena subscribe bi kuri dibi de koina bishi bar request kuri ase, alsi na kuribi. To thik hai, next vlog te log kuribo. Imani kuribo, bye bye.